Mi dinga chun imacha hi jongle eiho dinga hin mi lungset ichan jal uva chun sum hi 31,410 chi hi na, ahin kisuto in, nanghon jong alhom e ahilou le atam e ti umlouvin chi kipah tah in neisanpeh uvin tia chu tuni nikho a akisukha hon dan le sum pehdoh ho chu kahung nei nom u hin na, no. Chi, iga. Kakipah e boi. Pathen in phatthei naboh u hen. Nikhat hi aman jong anao jong hi lhakhat lang ahung lhin phat hin naosen hi. Aman aneh achah ho deh chu kibol thei tan ti cha ho na. Sun aneh ding ho hi aman kisem thei tai ta hi chomkhat hi kadalhah u hi. Chomkhat hi kadalhah uva le vangset umtah chun anatna chun anle phah kit hin na. Anatna anle phah na hi kaga gel a le kapohnat ahi. Hiti chandamna neitah a tua naosen ahin neithah ahi a le chun. Ama hi athisan lhom pet na, alhahsam pet na hijeh hin. Ansuboi ho mama chun ansuboi kit pa jeh a chu kapohnat ahi. Kipa umtah in, tuni nikhon hiche WhatsApp status ho ahilou le, hoilang ham Facebook them social media chomkhat hung thangin, naosen khat le anu twisa a titin akisukha e tia social media hung thang chu tuni hin tahsa tah in kakimuto uvin mi tampi hin iti kisukha hon ham ahilou le, naosen lhani jong lhinglou lai chu iti kisukha ham, anun ipi abol ham ahilou le, apin, apan ipi abol ham tia chu mi tampi ahung phun ahilou le, naosen le anu kisukha dan ajeh henom hi tampi aum uvin, tuni nikho hi chomcha jong le kahung kihoulim diu, iti hung kisukha uva ahilou le, ichan chan anpha u ham ti jong chu hung kihoulim diu hin. Hiche ho thu chu ikihoulim masang un amasapen in hiche kiphonlhahna na, introduction ga min ho ahilou le ipi ipi ho, hoilai in um ham ti ho chu na, khatvei neiga seipeh u. Kei min chu ahile na, Lhingneihooi ahin, tah le naosen min ahile Lhingneichoi Cynthia ahin na, adihtah a chu kakho chu ahile Phaileng na, border lang ho ahin hivanga, tu tadia hi kanu te kho langa na, pansat kahi. Ahile, hiche chu amaho kiphonlhahna hin, hiche naosen hi ijat chan ham ahilou na. Apatna hi nalai chu na. Hiche naosen apatna, anei masat pen ahin lai. Ahile, anu nangin na, neokhat kiphonlhahna neiga neipeh u. Kei chu kahile, tua akisukha teni a dinga hi, anu hi kei dinga kacha amasapen, atahpen ahi. Kei min chu ahi a le anu kei amin chu Kimning kahi. Hoilai kho a? Tua hi Songphal a um kahi ve. Hichu keiho kah a ga kiphonlhahna ahitan. Ahile, nangin nahet khamkham a na. Iti nahung kisukha ham ahilou le, ipi, iti chan hi nahung lhut ham chu nahet khamkham chu neokhat ga sei. Naosen hi na, apatna e athah in tin tah le kanaonu hin twisa om chu, thermoflask a lhailut dinga kache naosen tolhipna dinga chu, kitchen langa thermoflask a twi chu kaga lhai na. Chujou a chu naosen to kasuhtheng a, tah le kasuhtheng chai a hi, thermoflask chu ning langa um ta na. Keini chu imutna kakidei han le, chua chu kana unconscious ta na. Chujou a chu, chua pat a chu ima kahet talou tah le, abana khu kan hetna chu ahile na. Kana kisukha chai han ta, chipat a chu, chilai chu ipi ti ka um han a, tulai ipi ti um a tah le naosen chu ipi kalo ham ti jong kahet talou na. Chi ka unconscious jou a khu kahetna chu mi ana um ta na. Min eina singsah, eina buipi han kakisukha lam jong chu, chua chu anat jong kahet nailou na. Eina buipi hoilai lai, einupi u chang chu kalungdong nalai. Hivanga chomkhat jou a chu, khu kan hetdoh bep ma chu anat jong kan het bep. Nangin hoilai nakisukha, naosen hoilai lai kisukha? Naosen chu ahile, alu themkhat toh, abek lang sisi toh na, akhut teni ani a toh, aban le kei a chu right shoulder, right lang sisi toh na, bek lang sisi toh, aban le kamal lang na, thigh ho. Che kisukha dan hi unconscious a, lhu a aman, akisukha dan iti ti ham, koi koi in ansasa ham ti chu ahet lou tan langa, nu joh khun ahet in na, he no. Nangin, ahung kisukha dan hon ahilou le, iti ti nansasa u ham, ti khat chu neokhat nin seipeh u. Amani hung kisukha hi hiti hi ahin, ama hi kachanu hi anunga apat na, ama anunga apat kiti le, aneo a pat chu ahipoi na. Class 10 matric apeh ding kum a hi, ama hi nikhat hi, ita chu hung dammo a, kihon jong hung dammo mo a hi hospital a kapoh uva, alhoh ho na, anem kah ho boi khan te ta CT scan ho kisan gei a kalah uva le imacha um talou na. Ale imacha hung umlou phat na hi, kihong hi kalung u agim in, puina thei chana taona mang ho koma hi kapui uva hijongle, mi ni le thum koma hi kapui u le dam tahih in, achaina hin kin jong tu chunga hin vang kive tante kati in, pastor houpu khu na. Pastor houpu koma kapui a le, Pathen jal chun aman taona ahin manpeh a pat hin, kum 4 lang hi ahung dam ahitan. Hiche adam kah sunga hi ji anei ahitan. Ji anei hi ahi a le, kihon jong hin, ji anei vanga chu hitobang natna anei lou phat chun, kakipah uvin lungmong sel in ka um uvin. Ale gal le tol ahung um phat na hi, in le lou a um thei lou phat in, amaho u chenna lang, phaileng lang hi boina ahi jeh chun, hilanga um thei lou phat chun, ale, mun chom chom a cheu jongle ama hi naovop ahi jeh chun lungmong thei tapon. Keiho kom ahin bel in, keiho kom ahin bel a, hila hin, Pathen lungset in cha chu ahin nei thei tan. Acha ahin nei hi, hiche hi amasapen ahin. Ale, cha anei jou a hin kihong hin, imacha ti lou ahi phat chun lungmong sel in ama hi natna nei ahi tapoi kati uvin na. Lungmong sel a hi ka um u. Nikhat hi kihon jong. Ama hi hita, tu hin aneh achah ho na, asipa ho hi anao te, anao min abolpeh a, ta chu aboipi jeng hi, anao kisan hi kasilsah lou u hin na. Ale, nikhat hi aman jong anao jong hi lhakhat lang ahung lhin phat hin naosen hi. Aman aneh achah ho beh chu kibol thei tante cha ho na. Sun aneh ding ho hi aman kisem thei tai ta hi chomkhat hi kadalhah u hi. Chomkhat hi kadalhah uva le vangset umtah chun anatna chun ahin lephah kit in na. Anatna ahin lephah na hi kaga gel a le, kapoh nat ahi. Hiti chan damna nei ta a tua, naosen ahin nei thah ahi a le chun. Ama hi athisan lhom pet na, alhahsam pet na ahi jeh hi. Ahin suboi ho mama chun ahin suboi kit pa jeh a chu kapoh nat ahi. Hichu hi ka samlam pen a na. Het thei dinga kahin sei nom chu. Hichu ama akisuhkhah pet na chu na. Koi koi in ana boipi ham ahilou le koi in iti gahet doh ham ti ho chu. Akisuhkhah pet na hi lai chu na. Akisuhkhah pet na hi ka in koma dukan khat, mi khat numei khat in abol na. Ale, hiche nu chun, hiche lai, hiche teni nu cha um ahet jeh a chu washing machine na hin thil kajan pon hi khat tou kisop nge ta hi ahung a hile hin. Chomkhat hi ama jong hi, hiche teni nu cha jong chu imacha ti hon lou a, aboi hon lou jeh a chu chomkhat hi ama hin kichol ngah han ta hi common room a kholum. Ale, athil chu tui hi hung long hi tante na, thil sop ta nge ta hi, bathroom langa chu aga che le hin. Naosen hi hung peng hi ati chu. Naosen hi ahung peng in kin jong anu kom hin hoi neo. Ipi tia naosen chu peng ham kati le idonbut tapoi ti chu. Idonbut lou phat hin kalhai a le, anu chon chun tol a hin ahin kijam hon tai ti chu. Anu chon a tol a ahin kijam phat hin, anu hi alona ji het lou phat na hi hiche nu chun. Naosen hi amat na na. Amat jing a songkhol ho chu aloi lha a. Tija behseh na ama hi kithing a na. Anaosen chu kitu a tua hilai a, ka umpiu. Hilai ka kom uva um hospital muna um pa mama hi mi khat hi na. Hiche pa hi akou le hin hung leng lha ama chun anu ahin boipi a. Hiche chu a, amasapen a dinga chu thinglhang a dinga chu kijanna adang aum lou chu na. Alabra ho ahin nupi uva na. Abana chu atui ho hi anupi uva chu jou a chu hospital hi kahin lhut ni ti chu hi. Tua chu naosen le anu iti kisukha ham ti jong chu, henu ahin chule, naosen anu a konin ihet chen tauvin. Tua chu anu jong ngoh thei ahipon chule naosen jong ngoh thei ahipon, dammona anei jeh na chu hichan hi hung lhun u hi ti jong chu ihet chil chet tauvin. Ahile, hiche lai nahung lhun uva kona hi, ni ijat ahilou le hapta ijat thei ho na um hitam? Tu hapta puma hi hapta ni ahitai. Hapta ni na. Tua a umnau hospital hi Kangpokpi Mission Hospital na. Chulai mun a hi um u hin hapta ni ho ahitan sum jong chu tampi neilou genthei hahsa dinga chu hapta ni lang hospital a mi khat seh hilou acha ahi a, anu ahi a, ahung kijen chu sum tampi hung lut ahitan amaho jong nei jou te insung hilou na, genthei hahsa tah a thinglhang a kona hung cheng hi jeh uva chu, in jong jo khamkham a ipi bolpeh thei, ithei kinei poi, tia chu hospital a ave a ga kiche le naosen jong chu vet ngam ngam san hitalou, atuntun lang ho jouse jong abona twisan akah chule akhut ho jong, an jo le picture ho kin vetsah nan tin akisukha an ho chu. Chule anu jong akhut twisa in akah a tia chu. Anun jong naosen phatecha sin thei talou, anu ahilou le anaote hon a inkoten tia chu hahsa tah a ahin sasa u, akimu le. Amahon jong aboi hahsat dan a chu asei le, bolpeh thei ithei kinei lou vang a chun WhatsApp status them ahin ahilou le social media a chu naosen hiti tin asuh tan, naosen le anu akisukha in amani jong aboi behseh, hahsa behseh in koi tabang akithopi nom ahilou le naosen le anu kijenna dinga 10, 20 kahepoi, 100, 200 kahepoi tia hi panhuna ahung kithum in ahile mi tampi hin naosen hin anu ahin angailu in, tia chun ijat ijat ti mong umlouvin agel khamkham mi 50 in thot thei in ahin thot nai ano. 100, 200 thu umlou, 500, 1000, 2000 ti thu umlou. Agel khamkham akipehna jat jat u chu amahon jong ahin kithopi uvin chule sum le pai a hung pang theilou hon jong taona in ahin kop uvin na. Mi tampin jong atao khomna hovin jong naosen le anu dingin kahin tao kop uve tia message ho ahin thot uvin na. Kipa um lheh jengin vangsetna chungchon hijongle Pathen lungset jal in mi lungset ichang uvin na. Kipa um lheh jengin hiti chun nikhat nini hi naosen le anu kijenna ding hin sum le pai ahin kihol in ahile, mi dinga chun imacha hijongle eiho dinga hin mi lungset ichan jal uva chun sum hi 31,410 chi hi na. Ahin kisuto in, nanghon jong alhom e ahilou le atam e ti umlouvin chi kipah tah in neisan peh uvin tia chu tuni nikho a akisukha hon dan le sum pehdoh ho chu kahung nei nom u hin na no. Chi, iga. Kakipah e boi. Pathen in phattheina boh hen. Chi chu, hiche pehdoh ho hi keiman kabol thei ima umlou, kei jal jong ahipon ima jouse hiche sum 31,000 val lang isuhto nau hi, nangho jouse hiche naosen le anu ngailu a kithopi ho jouse, nangho jouse jal le Pathen jal ahi ti jong chu kaga phondoh nom ahin, nangho jouse sum hin toh, ahilou le sum hin toh theilouva taona hin kop ho jouse nabonchauvin Pathen in phattheina boh soh kei uhen lang. Chutah le henu nangin na, kipa thu neokhat nasei nom um le na. Kasei nom e, kakipah in. Kakipah in naosen ahin, anu ahin. Angailu ho jouse amasapen pen in Pathen in thilpha nabol nauva, nabonchauva hiche sanga hoijo le tamjo in Pathen in lethuhna napeu hen lang. Tunia ahin sasa a, alamkai a hung panga ahin boipi naote ho. Ipi te, Semboi ahin, Boilen ahin. Kikim. Kikim nahiuvin. Adang chu apang hih ati nahipon, ahung lamkai naho jouse jal in avelin Pathen kathangvah in. Tunia khangdong nahina houva, thilpha nabolna ho chunga Pathen in hiche sanga hoijo le phajo in naphuvoh hen lang. Nalampiu jong Pathen in lampi pha nagonpiu hen lang. Agenthei ahahsate a dingin jong lungmonna le kipana so jing uvin. Tunia hiche naosen Cynthia le anu chunga thilpha hin bol ho jouse sopi u le nao, taona a in panhu ho ahin, sum le pai a in kithopi ho jouse nahiuvin nabonchauvin, keiman lethuhna ding imacha kanei pon, chunga um Pa Pathen in nabonchauvin phattheina boh hen, imacha jong kasei thei pon, kasei thei khamkham uva, nachung uva kipa thu kahin seina hichan chu tante o. Kipa e. Kipa umin, chuchu kipa thu asei thei khamkham a ahin sei u hin, alhinglel aum kha jongle alhingsel in neina lahpeh jing un, kihetthem to utin chule, tunin kho a hi hiche Mission Hospital a hi hapta ni hung um sung uva hi, sum le pai tampi ahung lut phat na hi, amaho hin, laiya i um be be a le sum chu pe jou lou ding tampi ahung um ding phat na chun, in langa che ding, pansatna thei a kona pansat ding, kigal, gal a kijenna thei thei a hi kijen ding ti hi amahon jong agot u ahitan, koi tabang sopi u le nao hiche thu kana mu ahilou le kithopina ding kana mu lou jeh na chun, ka kithopi thei poi, tua hin hin kithopi kit nge ahilou le, kei jong kajo kham kham in 10, 20, 100, 200 thu kahe poi, hung pang nom e ti aum a ahile, account number ho ahilou le min ho ipi ho, bank details kin pe ding ahin, tua hi adam, ipi ti sei dam, a ol dom tauvin dam vang adam theng hih lai nai no. Hiche hi mun chom a kijen ding ahi, hiche son gu ahi jeh uva chun, sum le pai tampi ngaichat hi hung um nalai ding, bat le tham jong tampi hung um ding ahi. Hijeh a chun, akithopi nom, apanhu nom um a le, kiphalam lou hel in, alhom le atam thu aumpoi, mi kithopina ding a chun, pan ilah jing thei nalai u ahi ti jong chu, avel a kaga sei kit ahi. Kipa thu chomcha iga sei nau chule ikihoulim nau chan chu hitan tin, chutah le amaho hin damtheng lou lai tua hi mun chom a kijen a che son ding ahiuvin, taona in jong hin kop utin kasei ma bangin sum le pai a kithopi nom aum nalai a jongle kithopi jing thei nalai u ahi ti jong chu kaga sei hin chule, hapta ni ham hiche hospital a um sunga, taona hung manpeh ji ho ahilou le hung vil ji ho, amichang cheh a chun akipha thei poi. Chutah le nilhah seh le, taona hung manpeh a hiche Mission Hospital a um pastor pa chunga jong atum beh in kipa thu kaga sei uvin. Chutah le achaina pen a hiche naosen le anu kithopina a sum le pai ahilou le taona a pan hin la ho jouse chunga, keima tah in jong, avel avel in kipa thu kahin sei e. Cynthia, nang min nalungsetna, nang kijenna dinga tampi tah sum ahin thot uva tua hi nang nadam ding tai. Nanu toh damsel a in lang nakile lhon ding tai. Hiche naosen chu Sin, ipi tai amin tah chu? Ha? Cynthia Lhingneichoi. Chu akhut ho. Atun tun lang ho vang chu kavetsah thei tapon. Chulai ho. Lang vetak, chi vetak. Koi ta vat ji ei bu ve. Ei, chi akhut ho. Sala pa kipa a bu. Na. Phone na ka lhep min ti le, ala do ji le kap ji tin. Hospital a. Choi an ve sui ho hi, an ve sui ho. Chi apa nao hung do ti. Apa nao. Chi hi naosen apa hin chi langa khu api. Langa hi Miss Kim. Tunia ina mo um sanga kan pui pa. Yo le hin sukap ya do vin te.